Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, aijja 2 tarík Októbar 2024, breaking news, ekkán bicí kúcir hóbor. Iranor President Masoud edde Iranor Supreme Zimmadar Mister Ali torfóttun Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahure éçe zuwa fattór torfóttun aziya diya giyé. Alhamdulillah, lamba thaim foijjonto Israele héndilla Falestin Gaza de héndilla Lebanonor Hezbollar uore beca beci hámla ókkol gorí loksan foóñsai de yíanore Iranor torfóttun foóila bar cúrur modé beca beci Iranor torfóttun hámla goijjé de íbar modé 200or uore foijjonto mizail loi hámla gorí Israelor rajdán Tel Aviv modé hámla gorónor zoriya 30cánor uore foijjonto jet plane loksan óiye, héndilla dazon foijjonto Israelir moot óiye na, héndilla beca beci cót foijjonto bilding ókkol loksan óiye buli yó Israelor hókumotor torfóttu yó ferecanir sáte elan goijjé. Iranor President Masoudor hókumotor torfóttun Israelor uore mizail loi hámla goijjé de íbar modé Israelor dilor modé agat foóñsai de yíanor fúañti óna. Mabala yíanor uore Amerikar President Joe Bidenor torfóttun guccár sáte Irane Israelor uore hámla goijjé de yíanor zuab dibo buli yó Israelor hókumotore sáñt diyé na Iranor uore hámla goríbolla Amerikanor torfóttun toiyarit lodde yíanor fúañti óna. Héndilla Middle East Arob decór bútore beca beci ferecani ókkol bari aiyé de yíanor fúañti óna. Mumikká Middle Eastor bútore lorai dhoóñr ói zaibo de yíanor fúañti óna. Héndilla Iranor torfóttu yó nuclear hátiyaror dase technical power ókkol asé de yíanor fúañti óna. Héndilla Israelor torfóttu yó nuclear hátiyar tákile yó mumikká lorai hálot beca beci dhoóñr ói zaibo de yíanor fúañti óna. Israelor uore Iranor torfóttun hámla goijjé de yíanor fúañti mumikká aró beca beci héndilla Israele niyác no fade héndilla torika loi hámla ókkol gorí zaibolla toiyarit loiyé de yíanor fúañti óna. Héndilla ar saidor torfóttun Yamanor modé asé de Houthi dháiyo mumikká hámla ókkol gorí zaibar asé de yían zana giyé. Ehónor thaimor modé hámla goijjé de íbar modé Israelor loksan foóñsanor zoriya héndilla fugasar dec Western countries ókkol beca beci Iranor uore guccá de Israelor torfóttun lamba thaim foijjonto Middle Eastor bútore loksan foóñsar de yíanor uore silent táki baade héndilla Iranor torfóttun Israelor uore hámla goijjé de yían bordac no gorér. Beca beci cúkuriya hás gorí Iranor hókumotor de pablikore éçe zuwa fattór torfóttun diya giyé de yían. Cúkuriya, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, onora bekkúnore tahidullar sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí onorar bái Muhammad Shorif, Arkan Times Media.